Bonjour mon frère, ma sœur. Que la paix de Dieu t'enveloppe dès les premières respirations de ce jour. Ce matin n'est pas un matin ordinaire. C'est un rendez-vous divin, une invitation à replacer Dieu au centre. Tu n'as pas ouvert cette prière par hasard. Quelque chose en toi sait que l'équilibre de ta vie dépend de ce que tu mets en premier. Et aujourd'hui le ciel te murmure, cherche d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et tout le reste te sera donné par-dessus. Matthieu 6. Combien de fois avons-nous commencé nos journées pressées, distraits, le cœur déjà en tension avant même d'avoir respiré la paix? Nous nous réveillons avec des pensées de manque, des inquiétudes pour demain, des listes de choses à faire plus lourdes que notre foi. Mais Dieu te dit, mets-moi d'abord, et tout ce que tu cherches te sera ajouté au bon moment. Chercher le royaume de Dieu, ce n'est pas fuir la vie, c'est apprendre à la vivre sous sa lumière. Il y a dans ce verset une clé qui ouvre toutes les autres portes. Dieu d'abord, le reste ensuite. Si tu inverses l'ordre, tout devient chaos, mais si tu places Dieu en premier, tout finit par s'aligner. Ce matin, cette prière est une invitation à réapprendre la priorité du cœur. Avant les messages, avant les pensées, avant le café, il y a Dieu. Et quand Dieu est premier, la paix suit naturellement. Peut-être que tu traverses une période où les priorités se sont embrouillées. Tu t'es perdu dans l'urgence des autres et tu as oublié ta propre source. Tu cours après la sécurité, la reconnaissance, la réussite, mais rien ne semble suffisant. Dieu ne te condamne pas, il t'appelle simplement à revenir. Il te dit, commence par moi, et tu verras que tout le reste se remettra à sa place. Chercher Dieu d'abord, c'est apprendre à respirer avant d'agir, à écouter avant de parler, à s'incliner avant de décider. Ce n'est pas un devoir religieux, c'est un choix amoureux, celui de lui confier ton matin pour qu'il bénisse ton soir. Aujourd'hui, tu peux tout recommencer, car chaque aube est un pardon silencieux du ciel. Chaque lever du jour te redonne la possibilité de placer Dieu au centre. Matthieu 6, 33 n'est pas une promesse conditionnelle, c'est une loi spirituelle. Ce que tu cherches en premier détermine ce que tu recevras en dernier. Si tu cherches Dieu, tu trouves la paix. Si tu cherches la paix, tu trouves la clarté. Si tu trouves la clarté, tu avances dans la volonté de Dieu. Et dans cette marche simple, il ajoute, il complète, il pourvoit. Quand Jésus a prononcé ces mots, il parlait à des cœurs anxieux, comme le tien peut-être aujourd'hui. Des gens qui se demandaient, que mangerons-nous? Que boirons-nous? De quoi serons-nous vêtus? Il a levé les yeux vers le ciel et a rappelé que les oiseaux ne sèment ni ne récoltent, mais leur Père céleste les nourrit. Si Dieu prend soin du moindre oiseau, à combien plus forte raison prendra-t-il soin de toi? Ce matin, laisse ces paroles descendre plus bas que ta raison. Laisse-les toucher ton âme. Tu n'as pas besoin de tout comprendre, tu as seulement besoin de tout remettre entre ses mains. Chercher Dieu d'abord, ce n'est pas ignorer tes besoins, c'est confier tes besoins à celui qui les connaît mieux que toi. Ce n'est pas renoncer à tes rêves, c'est les placer sur l'autel de sa volonté pour qu'ils s'accomplissent en temps voulu. Peut-être que ton cœur est fatigué de chercher des solutions humaines à des problèmes spirituels. Tu as tout essayé sauf l'abandon total à Dieu. Ce matin, fais le test du royaume. Dis-lui simplement, Seigneur, aujourd'hui je commence avec toi. Regarde ce qui se passera. Tu verras la différence entre une journée dirigée par la peur et une journée portée par la foi. Dieu ne veut pas juste être ton secours, il veut être ton centre. Quand tu mets Dieu d'abord, tu n'as pas besoin de courir après les bénédictions. Ce sont elles qui te trouvent. L'ordre divin attire la provision divine. Tu verras des portes s'ouvrir sans que tu forces, des cœurs s'adoucir sans que tu argumentes, des réponses venir sans que tu les arraches. Car celui qui cherche Dieu trouve la direction, et celui qui le place en premier n'est jamais laissé dernier. Ce matin, prends un instant pour respirer profondément et dire « Seigneur, je veux commencer ma journée avec toi ». Dis-le sincèrement, sans masque, sans formule. Le royaume commence par une décision intérieure, celle de céder le contrôle à ton Créateur. Le monde te dira que c'est risqué. Dieu te montrera que c'est la vraie sécurité. Tu n'as rien à perdre à lui donner la première place, mais tout à gagner à lui confier ton jeu. Regarde autour de toi, chaque chose que Dieu a créée suit un ordre.
Le soleil se lève avant de chauffer. La graine meurt avant de fleurir. La foi précède la vision. Cet ordre divin est inscrit jusque dans ton matin. Si tu veux récolter la paix, sème la présence de Dieu avant toute autre chose. Cherche-le, parle-lui, respire-le, et le reste prendra forme sans effort. Matthieu 6, 33 et plus qu'un verset, c'est une boussole. Elle t'oriente quand le brouillard envahit ta route. Peut-être que tu t'es réveillé aujourd'hui avec un cœur dispersé, mais Dieu veut te rassembler. Il veut que tu saches qu'il n'est pas contre toi, qu'il n'est pas loin, qu'il attend simplement que tu le places à la bonne place, là au centre où tout reprend sens. Ce matin, Dieu t'appelle à une priorité nouvelle. Commence ta journée non pas en cherchant ce qui te manque, mais en cherchant celui qui comble tout manque. Le royaume de Dieu n'est pas un concept lointain, c'est sa présence dans ton quotidien. Chaque fois que tu l'invites avant toute autre chose, tu fais descendre le ciel sur la terre. Et quand le ciel descend, la paix s'installe, la lumière revient, la force renaît. Ne te laisse plus voler ton matin par la précipitation. Ne laisse pas tes pensées courir plus vite que ta foi. Le premier geste de ta journée définit le reste de tes heures. S'il est tourné vers Dieu, ton jour s'aligne. S'il est tourné vers la peur, ton cœur se disperse. Choisis aujourd'hui la paix du royaume plutôt que l'agitation du monde. Alors que cette prière commence, ouvre ton cœur. Ne pense pas encore à ce que tu dois faire, mais à ce que Dieu veut faire en toi. Il veut t'enseigner à chercher son royaume avant tout autre royaume, sa justice avant toute reconnaissance, sa volonté avant toute réussite. Et tu verras qu'en cherchant sa face, tu trouveras tout ce que tu croyais perdu. Dieu d'abord, c'est la clé de tout. Aujourd'hui, c'est un nouveau départ, un matin de recentrage, un appel doux mais ferme à replacer Dieu là où il doit être. Il n'a pas besoin de ta perfection, il attend juste ton attention. Quand tu lui donnes ton premier regard, tu lui ouvres la voie pour bénir le reste, et dans ce simple acte de foi, le royaume commence à se manifester dans ta vie ordinaire. Reste avec moi jusqu'à la fin de cette prière, car Dieu m'a inspiré une parole prophétique spéciale, tirée de ce verset même. Elle va te révéler ce qui arrive quand on choisit de mettre Dieu d'abord dans chaque décision, chaque pas, chaque respiration. Ce que le ciel prépare pour ceux qui cherchent le royaume avant le reste est inimaginable. Ne quitte pas trop vite, la bénédiction est au bout de la fidélité. Seigneur mon Dieu, en ce matin calme, je m'avance vers toi avec le cœur encore marqué par tes paroles. Tu dis, cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et tout le reste vous sera donné par-dessus. Ces mots résonnent dans mon âme comme un rappel et une promesse, un appel à remettre de l'ordre dans mes priorités. Ce matin, je veux que tu sois le commencement de tout, l'axe autour duquel tout tourne, la lumière qui éclaire mes pensées. Je veux que ma journée s'aligne à ton royaume et non au tumulte de mes désirs. Merci Seigneur pour le souffle de vie qui m'anime encore, pour la grâce d'un nouveau départ que je n'ai pas mérité. Merci pour le simple fait de me réveiller sous ton regard, et non dans le hasard du monde. Merci pour cette chance d'écrire encore une page avec toi, de bâtir, de marcher, de respirer dans ta volonté. Tu es la source et le but, le centre et la couronne, et sans toi rien ne tient vraiment debout. Aujourd'hui, je choisis de poser mon cœur à tes pieds avant de poser mes pas dans la journée. Je refuse de courir avant d'avoir écouté ta voix. Je ne veux pas bâtir un seul plan sans ton conseil, ni parler sans ton inspiration. Toi seul connais la direction juste, et tout ce qui est hors de ta présence n'est qu'une perte de temps. Alors je te dis, sois le premier dans mon esprit, le premier dans mes décisions, le premier dans mes pensées. Je te confie mes projets, Seigneur, car je sais que sans toi, ils n'ont pas de racines solides. Ce que je planifie, ce que je désire, ce que j'espère, tout cela ne vaut rien si ton souffle ne l'accompagne pas. Donne-moi la sagesse de ne pas mettre ma volonté avant la tienne. Donne-moi la force de préférer ta lenteur parfaite à ma précipitation insensée. Donne-moi la paix de me rappeler que quand toi tu es premier, le reste vient sans effort. Seigneur, je reconnais que trop souvent j'ai cherché d'abord ce qui rassure mes sens au lieu de nourrir mon âme. J'ai mis le travail, les gens,
ou même mes peurs avant toi, pensant trouver là une stabilité. Mais rien n'est stable hors de ton royaume. Ce matin, je veux apprendre à te chercher non par peur de manquer, mais par amour d'être complet en toi, car tu es le seul bien qui ne s'éteint pas. Mon Père, toi qui vois mes priorités dispersées, viens les rassembler sous ton autorité. Redresse l'ordre intérieur de ma vie. Là où j'ai mis mes inquiétudes au sommet, replace ta paix. Là où j'ai élevé mes ambitions, replace ton royaume. Là où j'ai laissé mes émotions gouverner, remets ta vérité. Car là où tu règnes, la confusion s'efface et la lumière revient. Je veux apprendre à chercher ton royaume dans chaque geste, dans chaque regard, dans chaque silence. Que mon travail devienne un autel, mes paroles une offrande, et mes actions des témoignages de ta justice. Je ne veux plus compartimenter ma foi, je veux qu'elle imprègne tout, que ma vie quotidienne soit une prière continue, un chant discret mais constant à ta gloire. Seigneur, je t'invite, dans mes pensées, avant qu'elles ne s'enfuient vers l'inutile. Viens calmer les scénarios que mon esprit invente par peur de manquer. Remplace le tumulte intérieur par ton ordre divin. Que chaque idée, chaque projet, chaque conversation trouve son équilibre dans ton plan. Et quand je me perds en supposition, ramène-moi vers la simplicité de ce verset. Cherche d'abord Dieu, le reste suivra. Je t'offre ma langue ce matin. Que mes paroles ne soient pas remplies de plaintes, mais de reconnaissance. Que ma bouche ne prononce pas la peur, mais la foi. Que mes phrases élèvent le lieu de rabaisser, que ce que je dis reflète le royaume que je prétends chercher. Apprends-moi à bénir avec ma voix comme tu bénisses avec ton souffle. Je te remets mes mains, Seigneur. Elles ont parfois cherché à tout contrôler. Elles ont voulu forcer les choses au lieu de les confier. Ce matin, je les ouvre devant toi pour signifier mon abandon. Que mes mains deviennent instruments de ton amour, outils de ton royaume. Qu'elles donnent plus qu'elles ne réclament et qu'elles construisent ce que ton cœur approuve. Je t'apporte mes yeux, Seigneur, parce qu'ils se laissent facilement séduire par ce qui brille sans valeur. Enseigne-moi à voir au-delà de l'apparence, à discerner le royaume caché dans les détails. Montre-moi ton action dans les choses simples, un sourire, une porte qui s'ouvre, une paix soudaine. Que mes yeux reconnaissent ta main même quand elle agit discrètement. Que je ne cherche plus des signes spectaculaires, mais ta présence tranquille. Je t'offre mes oreilles aussi. Dans un monde qui crie, apprends-moi à écouter ce qui chuchote. Que je sois plus attentif à ta voix qu'aux opinions des hommes. Que je reconnaisse ton ton doux au milieu du bruit. Et quand le doute essaiera de parler plus fort, fais taire ces mensonges par la vérité de ta parole. Que ton esprit soit le son de fond de ma journée. Seigneur, je t'apporte mes peurs parce qu'elles essaient toujours de se mettre en premier. Elles prennent la place qui t'appartient, mais je décide de les déposer à tes pieds. Je ne veux plus commencer ma journée avec elles, mais avec toi. Remplace-les par la confiance et fais de ma foi un bouclier contre l'anxiété. Je te donne mes émotions, Seigneur, la joie, la colère, la lassitude, le découragement. Je veux qu'elle passe d'abord par ton regard avant de me diriger. Quand je suis troublé, rappelle-moi ton ordre. Cherche d'abord Dieu, et tout le reste s'ajustera. Ne laisse pas mes ressentis décider de ma paix. Sois le maître intérieur de mes saisons. Et quand je chancelle, stabilise-moi dans ta présence. Je te confie ma maison, Seigneur, car c'est le premier lieu où ton royaume doit se voir. Que chaque pièce soit habitée de ta paix, que chaque conversation soit empreinte de ton amour, que tes anges gardent les seuils et que ton esprit règne au milieu. Là où il y avait de la tension, fais naître la douceur. Là où il y avait du vide, remplis par ta lumière. Je t'apporte mes relations, Seigneur, celles qui m'élèvent et celles qui me blessent. Aide-moi à aimer sans perdre mon centre. Aide-moi à pardonner sans me trahir. Montre-moi qui doit marcher à mes côtés dans cette saison et qui doit s'éloigner avec ta paix. Je veux des relations qui glorifient ton nom et non qui volent mon énergie. Purifie mes cercles selon ton royaume. Je te remets aussi mes besoins matériels, Seigneur. Tu sais ce qui m'est nécessaire avant que je ne parle. Apprends-moi à dépendre de toi sans inquiétude.
Donne-moi la sagesse de gérer ce que j'ai, la patience d'attendre ce que tu promets, et la foi de croire que tout viendra en son temps, que ma sécurité ne repose plus sur le visible mais sur ta fidélité invisible. Car quand toi tu es premier, rien ne manque vraiment. Seigneur, ce matin je proclame que tu es avant tout et au-dessus de tout. Je choisis de mettre ton royaume en tête de chaque décision. Je veux que ma vie soit un témoignage vivant de Matthieu 6, 33. Que tout en moi dise, Dieu d'abord, le reste après. Et quand je faiblirai, rappelle-moi cette vérité simple, tant que je te cherche, je ne suis jamais perdu. Seigneur, en ce matin où ta présence se fait douce et forte à la fois, je viens devant toi avec les blessures que je n'ai jamais osé nommer. Il y a des cicatrices dans mon âme que même mes sourires ne savent plus cacher. Mais tu vois tout, tu connais tout, tu sondes tout, et rien de ce que je suis ne t'échappe. Je te tends mes plaies comme une offrande, car je crois que ta lumière est le seul remède qui ne laisse pas de traces de honte. Tu dis dans ta parole, « Cherche d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et je veux chercher dans ce royaume la guérison que le monde n'a jamais su me donner. » Je reconnais, Seigneur, que j'ai parfois cherché ma consolation dans les hommes plutôt que dans ton cœur. J'ai voulu être compris par ceux qui n'avaient pas la capacité de porter ma douleur. Mais ce matin, je choisis de me tourner vers toi, toi le médecin des âmes, celui qui guérit sans jugement et relève sans reproche. Entre dans les coins sombres de ma mémoire et souffle ta paix là où la peur habite encore. Que ton amour balaie les restes du passé et fasse naître en moi une paix stable, profonde, inébranlable. Il y a des liens invisibles qui me retiennent, des voix intérieures qui me disent que je ne vaux pas assez, que je n'y arriverai pas. Mais ton royaume ne connaît pas ces chaînes, et je t'appelle, Seigneur, à venir les briser une par une. Qu'aucune parole prononcée contre moi ne subsiste devant ta vérité. Que chaque souvenir douloureux soit lavé par ton pardon et recouvert par ta grâce. Je proclame que ce matin, tout ce qui me liait est en train de tomber, car tu règnes d'abord. Je t'invite, dans mes émotions, Seigneur, là où la colère s'est déguisée en indifférence, là où le découragement a construit des murs que je n'ai plus su franchir. Viens avec ta justice qui guérit sans punir. Viens avec ta tendresse qui répare sans blesser. Tu es le Dieu des recommencements, celui qui transforme les ruines en hôtels. Je veux apprendre à te laisser soigner ce que j'ai longtemps tenté de cacher. Je sais que chercher ton royaume, c'est aussi accepter ta discipline aimante, car là où tu règnes, tu réordonnes tout. Là où tu es premier, tu purifies tout. Ce matin, j'accepte que ta vérité me mette à nu, qu'elle me confronte, qu'elle m'éclaire, qu'elle me libère. J'accepte de te laisser défaire ce qui m'empêche de t'aimer librement. Même si cela me coûte des larmes, je veux te laisser travailler, car je sais que ton feu ne détruit pas, il affine. Seigneur, je veux te confier ces pensées qui me fatiguent, celles qui tournent sans fin autour de ce que j'ai perdu. Donne-moi la force de détourner mon regard de mes manques pour le fixer sur ton royaume. Aide-moi à comprendre que la guérison commence quand je te mets d'abord, quand je cesse de courir après mes réponses pour écouter la tienne. Ce matin, je me tais pour t'entendre et je m'abandonne pour être restauré. Tu vois aussi mes combats intérieurs, ces luttes que personne ne comprend vraiment. Parfois, je me bats contre moi-même, parfois contre les ombres de mon passé. Mais toi, Seigneur, tu n'es pas effrayé par mes faiblesses. Tu es venu pour délivrer les captifs, pas pour les condamner. Et je sais que ta présence dans ma vie suffit à disperser toutes les ténèbres, car quand ton royaume entre, les ténèbres sortent. Seigneur, je reconnais que certains liens spirituels m'ont suivi trop longtemps, des schémas, des peurs, des cycles de culpabilité. Ce matin, je proclame que le règne de Dieu s'établit en moi et que qu'un autre royaume ne peut demeurer. Là où ton nom est élevé, toute oppression plie le genou. Là où ta justice s'installe, toute condamnation est effacée. Et je me tiens libre, couvert de ton autorité, lavé par ta parole. Mon Dieu, si j'ai permis à la rancune de s'asseoir dans mon cœur, viens la chasser par ton amour. Apprends-moi à pardonner sans condition comme toi tu l'as fait à la croix. Montre-moi que le pardon n'est pas une faiblesse, mais une victoire invisible. Aide-moi à libérer ceux qui m'ont blessé, afin de me libérer moi-même. Que ton royaume
prenne racine dans mon cœur, purifié, et que la paix devienne ma respiration. Seigneur, je te demande de guérir aussi les blessures de mon identité. Trop souvent, j'ai cru que je devais mériter ton amour, comme si ton regard dépendait de mes réussites. Mais dans ton royaume, on n'achète rien, on reçoit tout. Rappelle-moi que je suis ton enfant, même quand je trébuche. Rappelle-moi que ton amour ne diminue pas quand je faiblis, qu'il me poursuit jusqu'à ce que je sois restauré. Je t'offre mes nuits agitées, Seigneur, celles où la peur m'empêche de dormir, où la solitude pèse comme un poids sur ma poitrine. Viens y placer ta lumière, transforme chaque insomnie en un sanctuaire, où ta voix me parle doucement, que mes rêves soient purifiés, que mes pensées du soir soient lavées par ton repos. Car quand toi tu règnes, même la nuit devient un lieu de paix. Je te confie ma santé, Seigneur. Pas seulement celle du corps, mais celle de l'âme. Guérise les fatigues, qui ne viennent pas du travail, mais des fardeaux portés trop longtemps. Redonne force à ce cœur qui s'est épuisé à vouloir tout comprendre. Que ton esprit renouvelle mes cellules, mon souffle, ma vitalité. Que chaque battement de mon cœur devienne un chant d'espérance. Seigneur, il y a des zones de mon passé que je t'ai rarement laissé toucher, par peur d'y revivre la douleur. Mais tu n'es pas venu pour rouvrir les plaies, tu es venu pour les refermer. Entre doucement, mais entre complètement. Montre-moi qu'il n'y a pas de souvenir trop ancien pour ton pardon. Et que là où je t'ai placé en premier, la honte n'a plus le droit de parler. Je te demande aussi, Seigneur, de m'aider à guérir de mes illusions. Parfois j'ai appelé bénédiction ce qui m'éloignait de toi, et j'ai appelé épreuve ce qui me ramenait vers toi. Apprends-moi à voir avec tes yeux, que je ne confonde plus le confort avec la paix, ni la douleur avec l'abandon. Car même les saisons de brisement deviennent fécondes quand tu y es promis. Seigneur, je veux aussi que tu m'enseignes à marcher librement dans ton pardon, que je ne sois plus prisonnier de mes erreurs, ni défini par mes échecs. Tu fais toutes choses nouvelles, tu ne répares pas à moitié. Rends-moi neuf, complet, stable dans ta volonté, et que ma vie devienne le témoignage vivant de ta miséricorde. Je t'élève mon cœur, Seigneur, comme un vase parfois fissuré, mais encore utile, entre tes mains. Verse ton huile sur mes cassures, pour qu'elles deviennent des lignes de lumière. Fais que chaque faille soit un endroit par lequel ta gloire passe, que ceux qui me verront restaurer sachent que ce n'est pas ma force, mais ton royaume en action. Car là où je t'ai mis premier, la restauration a commencé. Ce matin, Seigneur, je me tiens debout, non pas parce que j'ai tout compris, mais parce que je crois à ta promesse. Chercher d'abord ton royaume, c'est croire que tout ce qui me manque sera comblé par ta présence. C'est croire que chaque douleur peut devenir témoignage. C'est croire que la paix n'est pas le fruit du hasard, mais de la priorité. Et je te donne cette priorité, Seigneur. Encore, je t'appartiens, Seigneur, et je proclame que dans ton royaume, aucune blessure n'est trop profonde, aucun passé trop lourd, aucune vie trop tardive. Tu fais de moi un être nouveau, libre et entier. Je reçois aujourd'hui la guérison complète que tu offres à ceux qui te cherchent d'abord, et je décide de ne plus regarder en arrière, car le meilleur commence toujours quand toi tu passes en premier. Seigneur, toi qui es la sagesse parfaite, je viens devant toi ce matin pour t'offrir mon esprit, avant qu'il ne se remplisse du bruit du monde. Je reconnais que mes pensées ont souvent voulu précéder ta direction, mais ce matin je choisis de ralentir pour écouter. Ta parole dit: cherche d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et c'est là que la sagesse commence. Ce que je veux désormais, ce n'est pas avoir raison, mais être guidé avec justesse. Car quand ton royaume gouverne mes choix, mes erreurs deviennent des leçons et mes pas deviennent lumière. Je t'apporte ma raison. Seigneur, cette partie de moi qui cherche à tout comprendre avant d'obéir. Enseigne-lui que l'intelligence humaine est limitée sans la lumière du Saint-Esprit. Donne-moi une clarté d'esprit qui ne vient pas des livres, mais de ta présence, que ma logique s'incline devant ton mystère, car ton plan dépasse mes calculs. Et quand je doute de ton chemin, rappelle-moi que celui qui cherche d'abord ton royaume ne marche jamais dans le vide. Je veux que mes pensées se nourrissent de ce qui est vrai,
juste, pur et digne de louange. Purifie mon mental des inquiétudes inutiles, des comparaisons toxiques et des raisonnements sans foi. Que chaque idée soit passée au filtre de ta volonté avant de devenir action. Apprends-moi à penser comme un citoyen de ton royaume et non comme un esclave du système du monde. Et fais de ma sagesse une arme de paix, pas un moyen de contrôle. Seigneur, conduis mes pas aujourd'hui, que je ne m'engage pas dans des chemins où ta paix ne me suit pas. Quand je veux courir vers une solution trop rapide, rappelle-moi la patience du royaume, car ton temps n'est pas un retard. C'est une préparation. Si je dois attendre, que ce soit avec confiance. Si je dois avancer, que ce soit avec ton feu vert. Ne me laisse pas prendre de décisions qui me voleraient la paix que tu veux m'accorder. Je t'offre ma langue, Seigneur, car c'est souvent là que la sagesse se révèle ou se perd. Apprends-moi à parler peu, mais vrai, que mes mots ne blessent jamais ceux que tu veux guérir. Que mes phrases soient des semences de vie et non des flèches d'impatience. Quand je ne sais pas quoi dire, donne-moi le silence comme protection, et quand je parle, fais que mes paroles aient le parfum du royaume. Je te demande la sagesse de gérer mes relations avec discernement et douceur. Donne-moi de reconnaître ceux que tu envoies et ceux que tu retires. Aide-moi à aimer sans naïveté et à discerner sans dureté. Que je ne ferme pas mon cœur sous prétexte de prudence, mais que je ne l'ouvre pas sans ton approbation. Seigneur, tu connais les intentions cachées des cœurs. Enseigne-moi à marcher selon ton regard, non selon mes émotions. Je t'apporte mes choix, Seigneur, car chaque décision porte une semence d'avenir. Montre-moi les portes qui viennent de toi et ferme celles qui ne mènent nulle part. Donne-moi le courage de dire non à ce qui me détourne de ton royaume, même si cela semble logique ou attirant. Apprends-moi à préférer ta direction invisible à mes opportunités visibles. Et quand je ne comprends pas, donne-moi la foi d'avancer dans la brume avec la certitude que tu vois plus loin que moi. Je te demande de garder mes oreilles spirituelles attentives à ton murmure. Quand le monde crie pour que je réagisse, apprends-moi à rester calme. Quand les voix du doute ou de la peur se lèvent, fais retentir ta parole dans mon âme comme un ancrage, que je sache reconnaître la différence entre ton avertissement et mes inquiétudes. Et surtout, que je ne confonde jamais le silence de Dieu avec son absence. Seigneur, rends-moi sensible à ta direction même dans les petits détails. Parle-moi à travers les coïncidences, les retards, les rencontres, les intuitions. Donne-moi de comprendre que ton esprit n'est pas limité à l'Église, mais qu'il me parle aussi dans le quotidien. Aide-moi à ne pas chercher le spectaculaire et à reconnaître ta main dans l'ordinaire. Que je voie ton royaume dans chaque geste simple où ton amour agit discrètement. Je veux aussi apprendre à marcher avec ton esprit, pas seulement pour les grandes décisions mais pour les plus petites. Enseigne-moi à ne rien prendre pour acquis, à t'inviter même dans les choix les plus simples. Car la vraie sagesse commence dans les petits oui que je te donne, et ces petits oui ouvrent de grandes portes de bénédiction. Fais-moi comprendre qu'en mettant Dieu d'abord, chaque détail devient spirituel. Je te remets mes projets à long terme, Seigneur. Ne permets pas que je bâtisse une vision sans ton plan. Tu es le véritable stratège, celui qui connaît la fin dès le commencement. Inspire mes plans, dirige mes collaborations, orchestre mes pas selon ta sagesse divine. Et quand tu dis « attends », que je n'insiste pas. Quand tu dis « avance », que je n'hésite pas. Car le royaume se manifeste dans l'obéissance, pas dans la précipitation. Seigneur, protège-moi des apparences de la sagesse humaine. Ne me laisse pas impressionner par les discours sans onction. Apprends-moi à distinguer la voix du cœur de la voix de la foule. Que je ne sois pas attiré par les chemins larges où tout le monde va, mais par le sentier étroit où peu osent marcher. Car tu as dit que là se trouve la vie, et c'est là que je veux être trouvé. Donne-moi la sagesse d'écouter avant de parler, de comprendre avant de juger, d'aimer avant de répondre. Rappelle-moi que ton royaume ne s'impose pas, il se révèle. Que mon influence ne vienne pas de la force, mais de la paix, et que ceux qui croisent ma route sentent la présence d'un Dieu premier dans mes priorités. Que tout en moi soit une prédication silencieuse de Matthieu.
Je te demande de guider mes émotions afin qu'elles ne perturbent pas mes discernements. Quand la colère monte, enseigne-moi la patience. Quand la peur s'agite, rappelle-moi ton contrôle. Quand la tristesse m'envahit, ravive ma gratitude. Que ma sagesse soit équilibrée, enracinée dans ta paix. Car celui qui cherche ton royaume trouve la sérénité même au milieu de la confusion. Seigneur, fais de moi un canal de ton intelligence divine dans les situations complexes. Que mon calme désarme la panique, que ma foi apaise les doutes des autres. Quand je parle, fais que mes mots deviennent lumière pour ceux qui tâtonnent. Quand je me tais, fais que ma paix témoigne de ton royaume. Que ma vie entière soit une boussole qui oriente vers toi sans bruit. Je veux aussi ta sagesse dans ma manière de gérer le temps que tu m'as donné. Aide-moi à comprendre que les heures sont saintes quand elles sont offertes à ton service. Éloigne de moi la distraction qui vole mes matins et la paresse qui gaspille mes soirées. Apprends-moi à sanctifier chaque instant par la conscience de ta présence. Car quand Dieu est premier dans le temps devient éternel. Et maintenant, Seigneur, remplis-moi de ton esprit pour discerner les faux semblants du monde. Qu'aucune voix étrangère ne s'impose dans mon cœur. Que je reconnaisse tes avertissements même quand ils contredisent mes désirs. Et quand tu fermes une porte, donne-moi la foi de louer au lieu de questionner. Car dans ton royaume, chaque non prépare un oui plus vent. Enfin, Seigneur, je veux marcher aujourd'hui avec une conscience claire. Si je te cherche d'abord, tout ce dont j'ai besoin viendra en son temps. Donne-moi la grâce de choisir ton royaume avant ma réussite, ta justice avant ma reconnaissance, et que chaque décision, chaque parole, chaque pensée soit le reflet de cette prière. Dieu d'abord, pour que tout le reste soit béni après. Seigneur, je me tiens à présent devant toi, rempli de reconnaissance pour tout ce que tu as révélé à mon cœur dans cette prière. Depuis le premier mot jusqu'à cet instant, tu as réordonné mes priorités et ravivé ma foi. Tu m'as appris qu'il n'y a pas de confusion possible quand Dieu est premier. Tu m'as rappelé que chercher d'abord ton royaume et ta justice n'est pas une option, mais une clé de vie. Et je te remercie pour cette paix silencieuse qui s'installe dans mon âme alors que ton règne grandit en moi. Je proclame que ce jour est placé sous ton autorité totale, et que rien ni personne ne pourra déraciner la paix que tu as semée ce matin. Là où régnait le stress et la peur, ton royaume prend place avec puissance. Là où mes pensées s'agitaient, ton esprit souffle un calme surnaturel. Et là où je doutais de mes pas, ta parole devient la lampe qui éclaire ma route. Car quand toi, Seigneur, tu es premier, chaque jour devient un terrain de victoire. Je déclare que ce matin marque un nouveau commencement, un changement d'ordre dans le monde invisible. Tout ce qui m'empêchait de te mettre en premier est maintenant renversé. Tout ce qui me distrayait de ta présence est effacé par ta lumière. Je choisis de ne plus vivre en réaction à mes circonstances, mais en réponse à ton appel. Et je proclame que mon cœur ne poursuivra plus le reste, mais cherchera d'abord ton royaume, sachant que le reste viendra par-dessus. Seigneur, je me lève en esprit avec assurance, car tu es avec moi. Je n'ai plus peur du lendemain, car tu en es déjà le maître. Je n'ai plus besoin de prouver quoi que ce soit, car ton amour suffit à justifier mon existence. Je n'ai plus à courir après les bénédictions, car je marche désormais avec le bénisseur. Et je sais que là où ta justice règne, aucun plan de l'ennemi ne peut prospérer. Je déclare que je suis un ambassadeur de ton royaume, porteur de ta lumière dans un monde confus. Là où d'autres cherchent des réponses humaines, je marcherai avec la sagesse divine. Là où d'autres sont perdus, ma paix parlera plus fort que mes mots. Car celui qui te cherche d'abord devient le reflet de ton caractère. Et par ton esprit, Seigneur, fais de moi un témoin vivant de ce verset éternel. Je proclame aussi, Seigneur, que je suis libre de toute forme de peur liée au manque. Tu as promis d'ajouter le reste à ceux qui te placent en premier. Alors je rejette l'inquiétude, je rejette la comparaison, je rejette le désespoir, je choisis la confiance, je choisis la foi, je choisis le repos en toi. Et même si je ne vois pas encore tout ce que j'espère, je sais que le royaume travaille en silence. Seigneur,
Je t'invite à régner dans ma maison comme tu règnes dans les cieux. Que chaque pièce devienne un lieu de prière. Que chaque parole t'échangée soit empreinte de ta douceur. Que les murs résonnent de louanges et non de peur. Et que tout ce qui s'y trouve soit un témoignage vivant de ce que signifie vraiment Dieu d'abord. Je te rends gloire, Seigneur, pour la victoire invisible qui s'accomplit maintenant. Car pendant que je prie, tu réalignes ce que je ne peux pas contrôler. Tu ouvres des portes que je n'avais pas la force d'ouvrir. Tu fermes celles qui ne me conduisaient pas à ton royaume. Tu renverses ce qui me bloquait, tu apaises ce qui me blessait, tu ressuscites ce qui dormait. Tout cela simplement parce que j'ai choisi de te mettre en premier. Je proclame que ma vie ne sera plus guidée par le besoin, mais par la mission. Que mes désirs seront sanctifiés, que mes projets seront purifiés, que mes ambitions seront alignées avec ton royaume. Et quand le monde cherchera à me détourner par ses lumières artificielles, ma fidélité brillera plus fort, car je ne veux pas seulement recevoir ton royaume, je veux le refléter. Seigneur, remplis-moi du courage de l'obéissance, que je n'ai pas peur des chemins étroits si c'est toi qui les traces, que je ne recule pas devant les décisions difficiles si elles me rapprochent de ta volonté. Rappelle-moi qu'Abraham a tout quitté avant de tout recevoir, et que c'est dans le vide du départ que tu remplis de promesses nouvelles. Je te fais confiance, même quand je ne comprends pas encore. Je proclame que mes yeux resteront fixés sur ton royaume, même quand les tempêtes voudront me distraire. Je ne regarderai pas au vent, mais à la parole qui les cale. Je ne chercherai pas la sécurité dans les hommes, mais dans ta fidélité inébranlable. Et chaque fois que je douterai, tu me rappelleras ce matin comme une pierre de mémoire. Le jour où j'ai décidé, Dieu d'abord pour toujours. Je déclare que mon esprit reçoit aujourd'hui la sagesse du royaume. Je saurai reconnaître tes opportunités divines, discerner tes avertissements et marcher dans ton timing. Aucun piège ne me surprendra, aucune ruse ne me trompera, car ton esprit habite en moi. Je suis couvert, dirigé, enseigné et conduit par la voix du roi, et tout ce que je fais prospérera, car tu es premier dans mon cœur. Seigneur, que ta bénédiction repose sur ma famille, sur mes mains, sur mon travail. Que chaque effort soit accompagné de ton souffle, que chaque rencontre de ce jour soit orchestrée par ton plan. Que chaque parole échangée porte une trace de ton amour, et que partout où je vais aujourd'hui, ton royaume avance avec moi. Je proclame que tout ce qui était bloqué commence à s'ouvrir, que tout ce qui semblait sec recommence à fleurir, que tout ce que l'ennemi avait volé me soit rendu en double portion, que tout ce qui m'effrayait devienne un témoignage de ta puissance, car quand ton royaume est premier, aucune force ne peut retenir ta bénédiction. Je choisis de marcher dans la paix de ton royaume, cette paix qui ne dépend pas des circonstances. Même si le monde tremble, mon âme restera calme. Même si tout semble incertain, je saurai que le roi du royaume règne encore. Et je proclame que ce jour est un terrain fertile pour tes promesses. Ce que j'ai cherché d'abord, je le trouverai pleinement dans ta présence. Et maintenant, Seigneur, je relâche une parole prophétique sur ma vie et sur ceux qui prient avec moi. Tout ce qui était désordonné sera remis en place. Tout ce qui était dispersé sera rassemblé. Tout ce qui était fermé s'ouvrira selon ton plan. Car tu dis dans Matthieu 6, 33, « Cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et tout le reste vous sera donné par-dessus. » Et je crois que ce reste arrive maintenant. Je déclare que ta paix envahit chaque cœur qui écoute cette prière. Que ton feu réveille ceux qui étaient fatigués. Que ta lumière guide ceux qui étaient perdus, que ton amour restaure ceux qui étaient blessés, et que ton royaume vienne dans chaque maison, chaque pensée, chaque saison de vie, car quand Dieu est premier, tout devient possible. Seigneur, merci pour ce moment de grâce, pour cette rencontre divine du matin. Merci pour les cœurs que tu touches, pour les vies que tu réalignes. Merci pour la paix que tu verses, pour les portes que tu ouvres, pour la joie que tu ravis. Et merci surtout pour ce rappel éternel, tout commence et tout s'accomplit qu'en toi, Seigneur. Tu es premier, à toi seul, la gloire, la puissance et le règne à jamais. Que la bénédiction de Dieu repose sur toi maintenant.
Que ta journée soit couverte de sa faveur et de sa lumière. Que sa main te guide, que sa paix t'accompagne, que son royaume te précède, et souviens-toi toujours. Commence avec Dieu, finis avec Dieu, et tout le reste prendra soin de lui-même. Si cette prière a parlé à ton cœur, écris simplement « Amen » dans les commentaires comme un acte de foi. Clique sur « J'aime » pour manifester ta gratitude et abonne-toi pour ne manquer aucune parole du matin. Partage cette prière avec quelqu'un qui a besoin de remettre Dieu au centre. Et rappelle-toi, quand Dieu est premier, tout le reste trouve enfin sa place.